Kolonga ahi thikibur put amlong alangroi along keter ke erbar ho. Pranpri langso araraphan ake joypen longlea pata keron. MSC dorsing rong hangaphan tin kapatu akoy kipia phuthak ahok kali pusi PYA pen langthlar kipi. Kardom pinigar biang long life adabai berta long pen nilisami Julie BP nonarjuik tha bertang ton pen. Prime Minister Narendra Modi pen kedeng pon Swachh Bharat Abhijan asai kedeng apora hutsi kolonga amlong aroyalong pasa orthi. Longri longpat arlo kaikita ingthir jiunang jipu Prime Minister Narendra Modi ahin pen Swachh Bharat Abhijan asai dengpon si longri longpat arlo kapang thirasai klempon bomro. Koan ma kachepang thirpen ke dokethak lapoan henlo methang okpranta meponji lapen longri longpatta chelang meji bomta laso abang non anta ongdung abang pubang phia tumke aning arlo jetha bang belang laso ajoini si kolonga ahithi arai kiliput amlong aroi alongta ajahak kamatha thekhe abang pubang phia tum keter ke er ahormu kewar thep ajok longri longpat mate langroi langjeng anta araje phalang no pondaklo Kang tiptang achu BG silen lapen kaprek keter ke era hormu kewar theba joini amlong alangroi araje phang no daklo lasi laso phuthak kolonga ahithi committee atum kapang therasai keklamaganang sor News X report Karbi Anglong live Karbi Anglong Autonomous Council CAM tuliram ronghang kapen khara tengpen ningkan isi angbong bangsuri isi araraphan akhejoypen longle pata pibachetang nang jipu kapen khara tengpen pranpri langso ahawar bangpharo isira ingkora kethom araraphan pata keron longle pata keron amai along kensing bepensi chari ponlo mai along alhi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Ritesh Inghi Manpeng alhi amanpen Karbi Anglong Autonomous Council EM Omor Singh Tiso Karbi Anglong Autonomous Council Secretary Nirola Phangchopi KAAC Joint Secretary Tensing Rongpi Deputy Secretary Tarun Ingti Lapen Pranpri langso ahawar arong asaratum chetong dunrinti Age joy pen longle pata kerona hud hadak araratuma phan pekar omtame pakpharo isira ke thoma pe rontekang Thepag langso aroi along nonakimi Surihini ra engkoi pen surihini ra engkoi raisi aningkan akimi kedeng pon atangka PHE asai kampen mesen alang kijun longji lapen sanitary latrine ahem sota prabjin pen selam pipon pupusi KAAC EM Omor Singh Tiso pen ningjepong Kewangi alni sitame ladak gasamet pet ajak development abang kenang sodola ladak sanitary latrine ta sida we lake palong eji man sitame EMCM along sitame aku pachini dam ko lili colleagues Prodip Rongpi lapena ko ladak kijun alang ta katorado lasi PHE atum sitame dakwang lo lasi lahai sitame adiman lang dam lo lapen pining 2021 annual election plan lang kato we pateng content ke pachun eji aphan lili CM sal phan semet chuli ni dam ko lapen chuli wek ko kusi nili dalat arada phan nang litum media hoipen pachini pon Pranpri langso ahawar arlo an sose kajing thur amo kenang sot kedo an pinpur alo along jongponsi pajirdun Bangso pinpur alo RD piponsi prabjin pen mesen ahithi kim selam pipon poputa than pachini tekang EM Omor Singh Tiso longle apata nangki bitheke ning ing samru posi pranpri langso amikar Pradip Timung ningje pen KAAC aphan kachoro pajir pon op tini bange an unyuso pursason ba e olson ke duten amu Omor Singh Tiso EM nang mandat pen itu si ingin garong ni garong kaya dini tu haya alu rong de ese alu se men pula pada Diphupen Roson Hanse Karbi Anglong Live
MAC dorsing long hang aphan akoi ki pipona pathak team Karbi Anglong pen sodak pen pin rampon lo lapen opposition atum rachari ali kechu enja phansi lapuson akoi ki pipon thapusi CEM tuliram long hang pen ingji ting mate hemasarong kelok kiron amen pen hur kichu ina puthak lapen MAC dorsing long hang aphan akoi ki bana puthak team Karbi Anglong a hin pen ningkang samsir jepaklang ponsi sodak pen pin ram Pini CEM conference hall along Tim Karbi Anglong pen Pherangkia mai ke phahut Tim Karbi Anglong song japo Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram long hang kaninja tengke ting ke rona hut komania tum angbong kache jogdun pen hur ka pachoduna joinesi hur chonanglo lapen laso hut inut adai ka be asar pisetame areng huke sonang pothak nilitum Tim Karbi Anglong a hin pen ningduklo Setame kidukila arada tuma phan kapanong pona bangso asai keteng hut angbong chejok dun pen hur pacho dun dedet nang japot lupusi CEM tuliram long hang pen ningje alang likaning je thuke Tribal Affairs Minister Chandan Brahma aphan kachuning ridama tengsi pini arni Karbi Anglong arat kidukela parpe katuma phan party thorom plakrepin pen WPT NBC scheme pen hemasar nung mate ting ake joy pen akera pajir ponlonglo Lasila bangso tingkeron penajok ajaha katum rachariali kacu NGA phan bidi langno claim inang nilo pusi Tim Karbi Anglong asong japo KAAC CEM tuliram rong hang pen ningjipon gitu akoi gipi da keron ke chokche gali lage kidu bogo to masi kipi scheme lo nilto la ben geda ke party pupe nitum dhrom pupe matro inglong aso to masi nitum gipi ya ben kidu bogo to BCP sakela nahi pi application nang pi ana bangene tum ki pi pulo sita inut bahini ke chok che tum dokok loda ye kelong vek nang ye tum bange long lesi la alang kelong tang atum si isi sia family long e don tame bangri fonda ponda titia poda joine si ane si bangke kelong atum si ko poda bangke kaut patlo hala kidugo go atum phanol tum bangke dimklong practice la kelong tang tum si la get ke theng ben chenglok hala da law and order tum da control nang kok Pherangki amai along Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram rong hang kaninje thuke inut rat kangwai amana peng ke do abangphu KAAC MAC dorsing rong hang aphan ting kanghu bua koi ki pipon lake Tim Karbi Anglong a hin pen mentu neta ninging samthek the lapen laswa puthak sodak pinrempon luputa CEM tuliram rong hang ningjesi lake ahok pet opposition atum rachari ali kachu NGA phan pusi Pherangki amai along ningjepon ge ko itu mai misi phan inut koilo je dorsing rong hang phan koile je rubber bagan long si ting kachibihu kapatudang lake akoi ke pi ke lake opposition bang tum si pilo ethela ke alang ki bia din ke ahem malong hetti kublong ki bia thaya vedeta joine si rubber bagan long da bidam po mane ke pani hidi long da bidam po mane godam long da bidam ta hailo lason si sa alang ronbom lo lake ronje amethang jongjung phan gali hiduko wak tum han si ki piji lapen ronbom lo pus alang pachini Halapu MP Horen Singh Bepenta Pherangki athengno kaningja tengke Tim Karbi Anglong asong japo KAAC CEM tuliram rong hang kabor ipona joksi ningkan ko an penloni akerap ke long dun deta non ke long dun si party dhorom chi pupepin pensi tingron ponlong bomlo lasi ke do an Karbi Anglong arara tumta Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram rong hang aphan kasorsar mute Kachurwa bangsi pajirnangji pusi MP Horen Singh Be tinalam kia puthak ningjepon ke Latin ke ron puthak ke ini aspek si nilipuji teklok isi bange lalo je nilihin kan puji ke lalo tim Karbi Anglong a leader mate Karbi Anglong Autonomous Council chief executive member program long hang akai alang li kabori ban pana ningkanane Tribal Affairs Ministry pen Karbi Anglong apartment tangka long dunde tangol muta long dunde samai alang li cepat pen si pininga bangke ahomosti tin tame kiduk DPL family tuhan kiduk bebek tuhan tin keron pon bangso scheme alang li bano nasi nilihin pen as member of parliament hin pen bangke akai tulam long hang pan ninga klong pen churolo Digonto teron Karbi Anglong live
Keramtang ni phai krege thomarni social media lapen hamren abirta alu along keklang WPT scheme ating mate hema sarnung kelok MAC dorsing ronghang amena abiri along ting patujoy pua koi kipike ahok kali pusi PYA pen pherangkia thengno lamklar pipon Kedamtang Terepo ni phai kri player ni arnigang sam por phai troga hut arboretum kam crop center along MAC dorsing ronghang aphan akoi kiban alama puthak Phuloni Youth Assembly ahin pen lamklar ki pia tengke Amina abiri along hem asar nung kelok kachibidam kok lakke kang huji aphanle kibidam kokali tongsekot pen amethang constituency an kache ponthek theadak diphu ahem along kibiadim kasik saga joinisi bangso ahem sarnung kelok kibidam chot laso puthak MAC dorsing ronghang along kachirabdona bang phuatumta chini pami lasi lapuson arlo alam chini pami mipin pen akoi pithabaret ke madu lechoklem sita chokche lapen bangso ahem sarnung kelok radatuma phan panong lor potsi non rong arlo kipidam ja phansi chisit bom lupusi PYA claim bang phuatum pen lamklar pipon Kasi alang ni ye kenang beg bang lo manden ilum da chini dun lo kasi aja hake ron lo inglong gari da muni pin na dim long sitame MSC pada humri dam si pada thek dam long pen alang ni itu kela rat tum itu highway kita highway so ke jin so pen si inglong ar lo bang si kiron nam sitame paprang kon si ada hek dolang nasi da tami hemalong tami ki bi thai ga we yoi ni alang ni ho da inglong long robor bagan long matipung long si alang ni sitabe dorsing long ha ke hai sitame produk si nonako ki bidam labang so tingge hopet ke kapatu kali kangbu kali lake koloni constituency arat siduk kelak arat apansi MSC sa dorsing long panong pamesi alang li ahem lo ki biadim ka jet sistame alang li hoso dum tong se kopel kulni ponong le sistame tak amina hem khalido ajonesi tak sibiko kasi labangso ating kangku karbok ke tabangke chok sipik lo taben labangso ating mili halo tak kewan lo benta kulni arada tumta nang sini tu lake kapatu kali non make potong ustai pada diko Pinia dawa berta ke lapon si kantoniklo dome thak me kardom